illustrator, and I will select some fables as stories before you dream. I like very much this book because the drawings are very beautiful. So we can start, just get comfortable, sit or lay down, and you can close your eyes and just listen to these stories. I start with a famous one, The Raven and the Fox, Le Corbeau et le Renard. And just before to start, I will read some slowly French as someone asked it to me in the comments of the previous video. So I will try to read slowly. That way you will understand the most. Le corbeau et le renard. Maître corbeau, sur un arbre perché, tenait en son bec un fromage. Maître renard, par l'odeur alléchée, lui tint à peu près ce langage. Et bonjour, monsieur du corbeau, que vous êtes joli, que vous me semblez beau. Sans mentir, si votre ramage se rapporte à votre plumage, vous êtes le phénix des hôtes de ces bois. À ces mots, le corbeau ne se sent pas de joie, et, pour montrer sa belle voix, il ouvre un large bec, laisse tomber sa proie. Le renard s'en saisit et dit : mon bon monsieur, apprenez que tout flatteur vit aux dépens de celui qui l'écoute. Cette leçon vaut bien un fromage, sans doute. Le corbeau, honteux et confus, jura, mais un peu tard, qu'on ne l'y prendrait plus. This was the first fable with drawings you can see. And continue with the second one. I can find, for example, with other animals, the lion and the rat, le lion et le rat. Il faut, autant qu'on peut, obliger tout le monde. On a souvent besoin d'un plus petit que soi. De cette vérité, deux fables feront foi. Dans la chose, en preuve abonde. Entre les pattes d'un lion, un rat sorti de terre, assez à l'étourdi. Le roi des animaux, en cette occasion, montra ce qu'il était et lui donna la vie. Ce bienfait ne fut pas perdu. Quelqu'un aurait-il jamais cru qu'un lion d'un rat eût affaire? Cependant, il advint qu'au sortir des forêts, ce lion fut pris dans des rets, dont ses rugissements ne le purent défaire. Sire rat accourut et fit
is my own cat, which is there. I don't know if she's going to say hello. No, she's going back. Le loup et la cigogne. The wolf and the bird. I don't know the name of this bird, but you know, it's a big bird with a long red beak. I have not too much vocabulary in English. So it's le loup et la cigogne. Les loups mangent gloutonnement. Un loup, donc, étant de Frérie, se pressa, dit-on, tellement qu'il en pensa perdre la vie. Un os lui demeura bien avant au gosier. De bonheur pour ce loup qui ne pouvait crier. Près de la passe, une cigogne. Il lui fit signe. Elle accourut. Voilà l'opératrice aussitôt en besogne. Elle retira l'os, puis, pour un si bon tour, elle demanda son salaire. Votre salaire, dit le loup. Vous riez, ma bonne commère. Quoi, ce n'est pas encore beaucoup d'avoir de mon gosier retiré votre cou. Allez, vous êtes une ingrate, ne tombez jamais sous ma patte. This is the story. The wolf was so hungry that he ate a big piece of meat with the bone. The bone was stuck into him and he cannot scream help, but the big bird was not far and helps with a long beak to bring, no, to take off the bone from the wolf. And then the bird asked to the wolf kind of payment for this help. And the wolf just said that it was already enough that he doesn't eat the bird and let it go. I can continue with the cat and an old rat. Le chat et un vieux rat. J'ai lu chez un conteur de fables qu'un second Rodilard, l'Alexandre des chats, l'Attila, le fléau des rats, rendait ces derniers misérables. J'ai lu, dis-je, un certain auteur, que ce chat exterminateur, vrai Cerbère, était craint une lieue à la ronde. Il voulait de souris dépeupler tout le monde. Les planches qu'on suspend pour un léger appui, la mort au rat, des souricières n'étaient que jeu au prix de lui. Comme il voit que dans leur tanière, les souris étaient prisonnières, elles n'osaient sortir, qu'il avait beau chercher.
le galant fait le mort, et du haut d'un plancher se pend la tête en bas. La bête scélérate, à de certains cordons, se tenait par la patte. Le peuple des souris croit que c'est châtiment, qu'il a fait un larcin de rôti ou de fromage. Enfin, qu'on a pendu le mauvais garnement. Toutes, dis-je, unanimement, se promettent de rire à son enterrement. Mettent le nez à l'air, montrent la peau, montrent un peu la tête, puis rentrent dans leur nid à rats, puis ressortant font 4 pas, puis enfin se mettent en quête. Mais voici bien une autre fête. Le pendu ressuscite et sur ses pieds tombants attrape les plus paresseuses. Nous en savons plus d'un, dit-il en les gobant. Ces tours de vieille guerre et vos cavernes creuses ne vous sauveront pas, je vous en avertis. Vous viendrez toutes au logis. Il prophétisait vrai. Notre maître Métis, pour la seconde fois, les trompe et les affine, blanchit sa robe et s'enfarine, et de la sorte déguisé, se niche et se blottit dans une huche ouverte. Ce fut à lui bien avisé. La jante trotte menu, s'en vient chercher sa perte. Un rat sans plus s'abstient d'aller flairer autour. C'était un vieux routier, il savait plus d'un tour. Mais il avait perdu sa queue à la bataille. Ce bloc enfariné ne me dit rien qui vaille, s'écria-t-il de loin au général des chats. Je soupçonne dessous encore quelques machines. Rien ne te sert d'être farine, car quand tu serais sac, je n'approcherai pas. C'était bien dit à lui, j'approuve sa prudence. Il était expérimenté. Il savait que la méfiance est mère de la sûreté. I can show you the drawings. And the story here is that a cat was very good hunter of rats and mice, but all the mice was very afraid from him. And one day the cat was on a string as if he was in a trap, but is the cat who planned that, and the mice was kind of thought about the cat was trapped, and they laugh about him as okay, we will laugh a lot when you will be die because we will be in peace. But it was a trap, and the cat be free, and he can attack all the mice. Another time, the cat go into a flour bag, and the mice used to eat the flour. But there is an old mice, very experimented, and who feel that was strange, that the bag looks like that. So he was very careful, and he alert
No, the falling in love lion. Le lion amoureux. Ces vignées, de qui les attraits servent aux grâces de modèles, et qui naquittent toutes belles, à votre indifférence près, pourriez-vous être favorable au jeu innocent d'une fable, et voir, sans vous épouvanter, un lion qu'amour sut dompter. Amour est un étrange maître, heureux qui peut ne le connaître que par récit, lui ni ses coups. Quand on en parle devant vous, si la vérité vous offense, la fable au moins se peut souffrir. Celle-ci prend bien l'assurance de venir à vos pieds s'offrir, par zèle et par reconnaissance, du temps que les bêtes parlaient. Les lions, entre autres, voulaient être admis dans notre alliance. Pourquoi non, puisque leur engeance valait la nôtre en ce temps-là. Ayant courage, intelligence et belle hure, outre cela, voici comment il en alla. Un lion de haut parentage, en passant par un certain pré, raconta bergère à son gré. Il la demande en mariage. Le père aurait fort souhaité quelque gendre un peu moins terrible. La donner lui semblait bien dure, la refuser n'était pas sûr. Même un refus aurait fait possible. On eût vu quelques beaux matins un mariage clandestin, car, outre qu'en toute manière, la belle était pour les gens fiers, la fille se coiffe volontiers d'amoureux à longue crinière. Le père donc, ouvertement, n'osant renvoyer notre amant, lui dit: ma fille est délicate, vos griffes la pourront blesser. Quand vous voudrez la caresser, permettez donc qu'à chaque patte, on vous les rogne, et pour les dents, qu'on vous les lime en même temps. Vos baisers seront moins rudes, et pour vous plus délicieux, car ma fille y répondra mieux. Étant dans ses inquiétudes, le lion consent à cela, tant son âme était aveuglée. Sans dents ni griffes, le voilà, comme place démantelée. On lâcha sur lui quelques chiens, il fit fort peu de résistance. Amour, amour, quand tu nous tiens, on peut bien dire adieu prudence. In this story, the lion was falling in love of a girl, you know, a girl who keep sheep, animals, the sheep, and he asked to the father of the girl that he want to be married with his girl, but the father was not happy for that because he thought that his girl will marry a human and not a lion. And but the girl, the sheep keeper was agree to marry the lion, and the father
was okay for that, but in one condition, that we just cut the nails off the lion and to cut the teeth. That way he will be able to make a gentle I don't know how to say that in English, gentle things with a girl without hurt her. And the lion is okay for this condition, but that way he have no more defense and attack things. So the father just attacks the lion with his dogs, and as the lion have no more defense, nails and teeth, he just be attacked by the dog and lose. So this fable is about the love, the deep love, which makes us doing unreasonable choices without safety.